¿Qué mejor que el flamenco para hablar de sonidos del mundo? Es que este género maravilloso, que no solamente involucra al cante jondo, al baile y al toque, sino otras cosas más que las vamos a averiguar aquí en el programa, es el resultado de un mestizaje tan variado como ancestral. Tuvimos la suerte, no son coincidencias, esto es una locura. Vino a Lima la farruca, que es la heredera del flamenco puro y vivo. Y por otro lado también nos visitó Diego Amador. Otros músicos peruanos también que preservan la herencia flamenca aquí en el Perú estarán con nosotros. Acompáñenme entonces a descubrir la fascinante historia del flamenco. Que vas andando, jugando con la marea, las olas que a ti te siguen van borrándote la huella. Gitana que vas andando, moja el agua tus hechuras, gitana quien navegara a la barca de tu cintura, rosa vivo cielo, se va tu imagen. Hombre, el flamenco es que es una cosa pura, es corazón, tu forma de vivir, tu forma de accionar y más que nada, entre comillas, en el gitano. Que no quiere decir con esto que los que no son de nuestra raza no bailan bien, porque hay muchas personas que no son gitanas y bailan y cantan y tocan muy bien. Por ejemplo, Paco no era Lucía gitano, era payo. y tocaba como Los Ángeles. Como Los Ángeles. El flamenco, transmitir. Por ejemplo, hace... Ese es el flamenco. Lo que le llega a las personas, al corazón, transmite muchas cosas, dolor, claro que sí, dolor, alegría, ¿no? Si haces, por ejemplo, alegría... Por ejemplo, alegría, ¿no? Ahí estás transmitiendo alegría, ¿no?
flamenco es tu corazón, lo va viviendo cada día, cada momento. En mi casa está todo el día el flamenco, porque hablamos cantando y nos acostamos cantando y bailando. El flamenco es una cosa muy natural, que lo sientes o no lo sientes, ¿no? El flamenco hay que sentirlo, es como el blues. La música del campo, la música que es de dolor, lo que tú estás diciendo, ¿no? Yo soy gitano rancio, rancio de lo más puro. Una vez un periodista describió el arte de tu padre como una mezcla de violencia y contención, como una tormenta enjaulada. Qué forma tan poética de haberlo descrito, además. Pues yo creo que tiene ese misterio, fíjate, porque en el flamenco se acumulan tantas cosas que verdaderamente es la fuerza, es el coraje, es el haber pasado penas y fatigas. Y hay que ustedes las pasaron. Y muchas. O sea, tú pierdes a tu esposo, tu padre pierde a mi pierde hermano, pierdo a mi padre, pierdo a mi esposo, mi hijo tuvo un fracaso, pierdo a mi hermana. Yo, desde que tenía 18 años, vivo en el mundo con signos de interrogación. ¿Por qué? El duelo para nosotros es para toda la vida. Para toda la vida. Para toda la vida, porque yo me quedé con 37 años sin marido y aquí estoy. Pero tu padre tú hiciste 3 años de duelo, digamos, fuera de escenarios. ¿Tu padre cuántos años estuvo fuera de escenarios? ¿De mi hermano? Sí, pues por su tuvo, no quiero mentir sobre eso, pero creo que fueron 4 años. Y porque nosotros le pedimos, por favor, papá, sal, que queremos bailar, mi hermana la faraona y yo, que queremos bailar, tú nos tienes que enseñar. Y fue quien lo empujamos a él. Y él lo dice en las entrevistas, si no hubiese sido por mis Si 2 no hubiese, hijas... exacto, él muere ahí. Sí. Yo hay veces que salgo a las tablas y salgo a lo mejor serena, como diciendo qué me ha mostrado a mí la vida, y bailo con dolor. Otras veces digo, no, tú no vas a ser más fuerte que yo. Tú no vas a poder conmigo. Y es ese coraje y eso que me entra. Son ciertos momentos que tú te encuentres, según tengas tu alma, tu corazón. Porque había días que yo salía a las tablas, porque bailarinas no somos bailadores del momento, espontáneos, tal como sentimos, lo mostramos.
Por eso dicen muchas veces, dime qué es el duende. Yo no lo puedo decir, yo lo puedo expresar. Decirlo no lo puedo decir, porque el duende te sale ahí, en medio. Cuando la gente te está mirando y están ahí pendientes y tú así y sale y ve tantos ojos brillar y ve... Es un debate. Ahora que has hecho así, tu padre hacía esto como castañuelas y tú también que lo has heredado. Bonito es, ¿ah? Porque tenemos los pies que suenan, tenemos las palmas, tenemos, bueno, el cante, la guitarra, todo, pero de parte de la bailadora o el bailador, tú has incorporado estas castañuelas con los dedos. Mi padre era... Sí, qué bárbaro, sonaba increíble. El flamenco es mi vida, es mucho más que una carrera, ¿no? Porque una carrera tú la estudias en 5 o 7 años o lo que te tome llevarla. Para tú desarrollarte en el flamenco tienes que realmente hacerlo parte de tu vida, estudiarlo y vivirlo siempre. El flamenco en realidad es el resultado de una conjunción, ¿no? de distintas influencias culturales, entre las cuales está definitivamente el aporte gitano, pero hay un periodo antecesor a esto, ¿no? Mejor dicho, el flamenco es el resultado de distintos folclores, ¿no? El folclore andaluz primitivo, el que estaba antes, y luego con la llegada de los gitanos, indudablemente con la presencia árabe, que fue muy poderosa. Hindú también, ¿no? Porque sí, había cierto, digamos, dentro de todas las comunidades gitanas habían diferentes vertientes, ¿no? Y estaban pues los hindús, los árabes y los nórdicos también, ¿no? Claro, eso corresponde al... De esto sí, por ejemplo, es más mítico, ¿no? Aunque hay búsqueda de pruebas históricas, ¿no? Eso corresponde al llamado éxodo del pueblo gitano desde la India, ¿no? En todo ese éxodo, pues, el pueblo gitano aprehende elementos musicales de todos los lugares que recorre. El inicio es un poco oscuro en el sentido de que surge dentro del trabajo duro, que puede ser en las fraguas, en las galeras, en las minas, ¿no? Surge de esa manera, por eso es que es lo primero. Y siendo lo primero, el cante es el que ha dado la pauta para el desarrollo de la guitarra y luego para el desarrollo del baile. Aún hoy en día, con todo lo evolucionado que está el flamenco, se sigue tocando al cante y bailando al cante. Palo está tomado de la baraja de los naipes, ¿no? Por eso hablamos también de la baraja estilística del flamenco. Hay alrededor de una treintena de palos. Wow. Sí. Lo que pasa es que para los españoles hablar de palos es como nada. Nosotros tendríamos que traducirlo a nuestro lenguaje. Como decir, landó, sí, el festejo, el vals. Vamos a mostrar la estructura de un baile flamenco por alegrías. Va a comenzar Jimena enseñándonos la llamada. La llamada es un conjunto de pasos, de zapateos,
que nos indican el inicio del cante, el inicio de la letra del baile. Dentro de los palos más conocidos del flamenco, bueno, se baila mucho, por ejemplo, las alegrías, ¿no? Las alegrías es un compás por 12 tiempos, que es bastante alegre, viene con mucha fuerza, el zapateo es intenso. También hay, por ejemplo, la soleá por bulerías o la soleá, que es un baile más de recogimiento, de templanza, serio. Incluso el traje muchas veces es más oscuro versus las alegrías, ¿no? Que las alegrías pueden tener un vestuario mucho más alegre, con flores, bobos, lunares incluso. Otro palo de flamenco, por ejemplo, también son los tangos. Los tangos es un palo de flamenco que va por 4 tiempos, y también se caracteriza por la sensualidad, por la feminidad, por la fuerza que tiene, ¿no? Este palo. Dentro de las alegrías también está la letra. La letra es donde el cantador enaltece la parte del baile. Diana nos demostrará una letra por alegrías. Yo seré como la mimbre, aunque 100 años yo dure, que yo seré que la bambolea el aire, pero se mantiene firme, pero se mantiene firme. Hablan estos cantes? De varias cosas, ¿no? En principio... Pero digamos, vamos a... Agarremos 2 o 3 de los más famosos estilos y cuéntame de qué hablan. Por ejemplo, en los martinetes, deblas o carceleras, que viene un grupo de cantes, hablan justamente del trabajo fuerte, de la mala forma del trabajo de los gitanos, ¿no? Es una queja, sale un quejido, ¿no? El cante, como decía un cantador, es el quejido melódico. Dice que te va para la romera, dice que te va, pero no me lleva.
pero no me lleva, pero no me lleva, pero no me lleva. Dice que te va para la romera. Dice que te va para la romera. Dice que te va, pero no me lleva. Pero no me lleva, pero no me lleva, pero no me lleva. Dice que te va para la romera. Habían tocadito el toque de trompeta, ¿no? El toque de Diana, ¿no? Hablan en la cárcel, el toque de Diana es el toque de levantarse, ¿no? Y nos habían mandado a dormir, o sea, a callar, ¿no? Inmediatamente viene el toque de Diana, a levantarse otra vez, ¿no? O sea, el sufrimiento de que estás en la cárcel, te levantan a las 3 de la mañana y anda a dormir, y a las 4 toque de trompeta otra vez para que te levantes a trabajar, ¿no? Entonces, cosas de esas, ¿no? Por eso son las carceleras, ¿no? Y habían tocadito el toquecito de Triana, ¿no? Ay, lo mandaba a callar, ¿no? Pero yo sentía también que tus palmas eran como un metrónomo, porque el pie se va pero por todos lados. Entonces tú le das el tempo para ayudarla a que se mantenga, porque... ¿no? Sí, efectivamente. Hay un tiempo ahí que ella manda, sí, y yo lo mantengo hasta que ella dé pie a otra velocidad, y yo la sigo, y el guitarrista también, y viene ya el desplante final, ¿no? Entonces más o menos como que el baile manda por momentos. Por momentos. Por momentos. Pero hay momentos que él hace su cante y el baile espera, ¿no? Espera los tercios de él y cierra con él. Y la guitarra, es una sinergia, como digo, ¿no? Todo lo que te pilla, que te pilla, ay, todo lo que te pilla, que te pilla, ay, todo lo que te va a pillar, ay, todo lo que te va a pillar. Ven a borrarme los fracasos de mi mente. Ven a llenarme de caricias diferentes. Ven a sacarme de este pozo de amargura donde me encuentro yo. Y dame la agua de tu fuente cristalina y dame el beso que sin darse se adivina, que estoy sedienta de cariño sin medida, cansada de dar amor y de volar siempre buscando la fantasía, de nido en nido como paloma perdida, y estoy cansada de secretos y mentiras. Un gran amor que sea capaz de enamorarme cada día, velar mi sueño mientras que yo estoy dormida, mirarme siempre con la mirada encendida, que miro yo. Y apareció un negro grande, porque en esa época Caito Soto era un negrote y muy cariñoso, un hombre muy bueno. Y yo cuando lo vi con el cajón, digo, ese es el instrumento nuestro. Lo vi clarísimo desde que lo vi aparecer ahí. Digo, porque es como los pies de un bailador. El grave del cajón, que se toca aquí abajo, es la planta de un bailador.
y el agudito es el tacón. Y además lo puedes llevar a todos sitios. Un gitano no puede tener en su casa una batería porque no cabe y porque la abuela le tiraría la abuela del gitano le tiraría la batería a la calle. Era perfecto. Yo le digo a Caitro, ¿quién ha hecho ese cajón? Dice, los hago yo. Digo, véndemelo. Ahí estuve regateando con él un rato hasta que ya me lo dejó en 12.000 pesetas ¿Quién sabe Dios cuánto habrá sido eso? Ahora, ustedes le ponen una cuerda adentro para que suene más latoso, ¿no? Sí, bueno, el cajón era muy cerrado cuando me lo vendió Caitro, era duro. Entonces despegaron esta tapa allí los flamencos. Claro. Y le pusieron tornillitos y la tapa esta está como suelta. Claro. Entonces chasquea un poco, que es un poco el sonido del flamenco, de la guitarra flamenca también, en los rajeados. Y últimamente le pusieron también unas cuerdas dentro. Se han hecho muchas variaciones, pero sigue siendo el cajón peruano. Yo sé que hay gente en Perú que piensa que de alguna manera yo les robé su instrumento. No, yo siempre, vaya donde vaya, digo que el cajón lo encontré aquí, que me lo vendió Caitro Soto y que gracias a Perú y muy agradecido de haber encontrado aquí un instrumento que de verdad al flamenco le ha venido de maravillas. Ana que vas andando, jugando con la marea, las olas que a ti te siguen van borrándote la huella. Ana que vas... Antes del cajón, digamos, los pies del bailador y la bailadora eran un elemento importante de percusión, ¿no? Se bailaba sobre las maderas, se bailaba sobre las tablas y se bailaba sobre las puertas, ¿no? El cajón viene a reemplazar este sonido latoso. Los españoles le ponen unas cuerdas dentro del cajón y le hacen sonar diferente, ¿no? Claro, la percusión básica del flamenco es realmente las palmas, nace con las palmas, ¿no? Ya en el caso de Paco Lucía con tantas que le decía, bueno, oye, mira, suena esto como el bailador, podemos reemplazar el toque, ¿no? Y sí, efectivamente el cajón ya ha sido cambiado al flamenco, ¿no? Un cajón flamenco, ¿no? Un cajón flamenco es un cajón que es con cuerdas, es más atarolado. ¿Las palmas antes que el zapateo? Sí, las palmas antes que el zapateo. Esa es la percusión básica del flamenco, es las palmas. El flamenco tiene dos opciones. Dos. Corazón y oído. Y respeto al máximo. El flamenco tiene el respeto más grande del mundo. Yo recuerdo una anécdota de mi padre, que teníamos espectáculos y como todo en la vida, había días que se llenaba y había días que había medio y había días que había menos. Papá, le decía yo, papá, mira, hay poquita gente, yo voy a hacer un poquito, yo no voy a hacer las dos partes, voy a hacer... ¿Cómo? Esa persona que está ahí, tú no sabes si no se ha bañado todavía, ha venido del campo y esos únicos 20 duros que tenías a gastar la entrada para verte, tú lo sabes, echar las tripas en el escenario. Lo hacía más largo de lo normal. Con esas palabras, imagínate tú, ¿no? Familia de artistas 100%. 100%. 100%. Por todos lados. Lindo. Y ya, ¿para qué decirte lo que viene detrás? Uf, la nieta, ¿cómo es esa nieta? Con 5 añitos como canta y el niño de Farruquito con 4 años como baila. Este fue nuestro homenaje al flamenco, gran género musical. Seguimos preservándolo aquí. Gracias por habernos acompañado aquí en Sonidos del Mundo.